Dobrodošli u SM kuhinju i u moj novi video. U ovom videu vidjet ćete kako pripremamo tagliatelle na brz i jednostavan način za samo 15 minuta. Tako da ostanite sa nama i pogledajte ovaj video do kraja. Ono što nam je potrebno: 250 g tagliatella, baby spanać, malo kačkavalja po želji, parmezana, jednu malu pavlaku i nekoliko čena belog luka. Voda nam je zakipela, dodajemo sol, tagliatelle i ostavljamo da se skuvaju. Dodajemo malo maslinovog ulja i ostavljamo da se zagrije. Dok nam se ulje greje, naseckat ćemo beli luk. Ulje nam se zagrelo, dodajemo beli luk, malo ćemo profržiti, dodajemo spanač, dodajemo malo soli, malo bibera, promješamo i dodajemo papriku. Promješat ćemo parmezan, malo kačkavalja, promješat ćemo to lepo da se rastopi. Vidite kako lepo izgleda kremasto. Tagliatelle su nam kuvane, dodajemo malo vodu iz tagliatella, to ćemo promješati. Dodajemo tagliatelle, miješamo. Tagliatelle su spremne. Pogledajte kako lepo izgledaju. Jako su sočne, kremaste i za 15 minuta. Ja mislim da je zaista ovo jedna idealna večera. Sad ćemo servirati. Dodajemo još malo parmezana odozgo. Naše tagliatelle su servirane. Pogledajte kako lepo izgledaju. Ovo je zaista jedan idealni brz recept za ručak ili večeru kad nemate vremena. Tako da ako vam se sviđa, upišite mi u komentarima, lajkujte, subscribeujte se na mom kanalu i mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!